Parlamentu Nasionál liuhusi diskusaun sesaun espesialidade ohin aprova ona orsamentu ba Ministériu Obra Públika ho totál hamutuk millaun 237.118.892. Orsamentu ne'e kompostu husi saláriu vensimentu hamutuk millaun 7.374.614, bens servisu millaun 17.274.373, transferénsia públika 129.918.321. Kapitál menór hamutuk millaun 5.250, no mós kapitál dezenvolvimentu hamutuk millaun 77.311.654. Tanba ne'e atu hatene kona-ba husi orsamentu ne'ebé aloka ba kada item hodi implementa iha subprograma importante neen, maka hanesan pontes, dezenvolvimentu rurál no urbana, funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, água no saneamentu, eletrisidade no laboratóriu infraestrutura. Husi programa hirak ne'e sei koloka mós subprograma hamutuk 16. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ho Ministru Obra Públika liga ho alokasaun orsamentu ba setór infraestrutura no kapitál dezenvolvimentu. Sin, sira aprova planu ne'e, tanba planu la'ós ba tinan ida nian, planu ba tinan 5 ninian. Tanba ne'e, orsamentu ida ohin aprova ne'e ba atu kompleta planu nonu governu nian ba tinan 5 nian ne'e. Entaun, iha obra balu ne'ebé la'o hela ona, maioria obra la'o ona, maioria balu iha prosesu tenderizasaun. Entaun, presiza duni orsamentu hodi, bainhira progresu ne'e la'o, ita tenke iha prepara orsamentu hodi halo pagamentu. No mós sira ne'ebé iha prosesu de aprovizionamentu ne'e karik bele finaliza. Iha tempu badak sira presiza adiantamentu, ne'e mós ita presiza orsamentu ka lae. Ne'ebé grasas a Deus, Maromak nian, ohin Parlamentu sira konsege aprova ona orsamentu ne'e ho 42 a favór. Ne'ebé ha'u espera katak orsamentu ida-ne'e ita sei bele implementa ho di'ak. Oras ne'e daudaun, ezekusaun ba obras públikas nian, em jeralmente 85%. Husi totál? Husi totál orsamentu ne'ebé iha. Iha kapitál dezenvolvimentu iha obras públikas nian tau iha fundus infraestrutura mós atinje ona 40 e tal por cento. Ha'u espera katak iha normalmente iha fim dezembru, fulan sira-ne'e maka kompañia foin halo pedidu pagamentu barak. Entaun ne'e ita bele atinje, bele to'o 85, mais ou menos, ita bele atinje nia ezekusaun ne'e. Husi totál montante orsamentu? Husi montante orsamentu. Ohin ita haree ne'ebá, orsamentu iha fundus nian ne'e kuaze cento e tal milhões. Iha liña ministeriál nian mós, ohin imi haree ne'ebá kuaze cento e tal ka 200 milhões ida ne'ebá tau iha ne'ebá. Ne'ebé, ezekusaun, kuandu ita ezekusaun di'ak, signifika katak ita distribui orsamentu ekonomia ba iha baze ne'e la'o. Ministru, ko'alia kona-ba tinan 2026 nian, liga ho setór infraestrutura no mós kapitál dezenvolvimentu, husi millaun sira ne'ebé ohin Parlamentu aprova ne'e, karik foku liu ba iha setór infraestrutura, foku liu ba kestaun saida no iha kapitál dezenvolvimentu? Ita iha parte tolu, parte haat, lima. Iha parte estrada ne'e nian, ne'e iha seksaun ida estrada nasionál, estrada munisipál, ho estrada rurais, pontes. Ne'e parte estrada nian. Iha mós eletrisidade, no mós ho bee moos. Ne'e mak ita esforsu para, pelumenus, ita la konklui, maibé ita iha tinan ne'e bele halo progresu ruma ke povu bele sente, ita prioridades balu ne'ebé ke Obras Públikas identifika, para bele finaliza, iha bele hodi fasilita ita-nia povu sira-nia movimentu, no mós buat setór sira seluk, hanesan agrikultura, turizmu, sira seluk, saúde, edukasaun, ne'e presiza tebetebes asesu ba estradas, ahi, bee, ne'e presiza tebetebes. Maluk sira, ita espera katak ho alokasaun orsamentu ba Fundu Infraestrutura, liuhusi Ministériu Obra Públika, sei konstrui ponte, estradas, no sira seluk tan, nune'e bele fasilita sidadaun ka povu Timor-Leste atu halo movimentu di'ak liután iha futuru. Agapito dos Santos, Joanico de Araújo, ba Tatoli.